Hola amigos, aquí estamos con un video más. En esta ocasión tenemos una lavadora Whirlpool, la cual tenía un ruido muy... Como que algo estaba rozando algo. Echamos pintura aquí para ver si encontrábamos alguna raya. Era un sonido como que algo rozaba cuando se centrifugaba. Y verificamos todo. Toda esta parte aquí está nueva. Todo esto está nuevo. Se sacó, se le hizo servicio, se lijaron las partes. Y el croche también se puso nuevo. Como les dije, se pintó para ver si había algún tipo de roce. Y decía, mira, aquí donde está pegando y aquí es la falla, no. Entonces encontramos la falla porque ella se empezaba a centrifugar y sonaba, y después al rato como que se quitaba. Entonces la falla está En estos plásticos que van aquí, aquí lleva uno, aquí lleva otro y aquí lleva uno. Aquí es donde estaba sonando, ahí estaba el sonido. Vamos a colocar un reemplazo aquí. Aquí tenemos uno. Vamos a sacar uno de aquí para ponerla a lavar. Bueno, aquí este modelo Se ve como distinto. Vamos a ver cómo lo sacamos. porque no trae como unos clics así. Aunque esta es la otra parte de... Esta es la otra parte de arriba. Necesitamos en la parte de abajo aquí. Vamos a buscar una pieza de esas. Creo que tenemos una lavadora por allí que podría ser la donante. Vamos a ver. Bueno, aquí tenemos uno de una parte que íbamos a desechar. Incluso esta parte, esta lavadora, era esa lavadora. Lo que pasa es que se colocó toda esa pieza nueva. Vamos a aprovechar, ya esto estaba en el camión para botar. Vamos a aprovechar, vamos a sacar los tres para guardarlos y vamos a colocar uno allí. Y vamos a ver si se nos quita el ruido cuando vaya a centrifugar. Bueno amigos, ya está listo, ya quedó. Ya se le quitó el ruido. Y es una lavadora Maitá, pero es lo mismo para una Whirlpool, Rupert. Son los mismos modelos, la parte de abajo, la transmisión. Ahora sí trabaja perfecto. Esto le vamos a hacer una limpieza, lavada, pintura. Y bueno, ya quedó. Entonces, espero que les guste el video. No dejen de compartir y suscríbanse, que es lo que a uno lo motiva a seguir haciendo videos, para que así podamos ayudar a alguien que necesite alguna falla en una lavadora, secadora. Y bueno, hasta aquí los dejo, nos vemos en el próximo video.